Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Nakhussu bidzikrihim ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Fauzan Zaini sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Khairon Zaini, Kyai Haji Muhammad Khairon Zaini, ta' langkong, Kyai. Sè jhughân sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wahid Siraj, ajunan sè molja Kyai Haji Sofaur Rahman, ajunan sè molja Kyai Haji Husain Surai, ajunan sè molja Kyai Haji Thohir, ajunan Kyai Haji Munakib, ajunan Kyai Ilyas, tor ta' kalèp ajunan Kyai Subhan. Bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat, bân seluruh hadirin hadirat, muslimin muslimat, santriwan dan santriwati Pondok Pesantren Karang Durin yang saya cintai dan saya sayangi. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong bermunajah kepada Allah. Mudah-mudahan hal ka'dinto ècatet sareng Allah termaso' orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Amin. Èdhâbuwâghi, "Man ahya lailatal Id," pasèra saos orèng nèka bisa dhi'-ngodhi'i malem tellasan, baik Idul Fitri otabâ Idul Adha, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpaodhi' atèna, yauma tamutul qulub, ketika atèna manossa sè laèn matè, atèna ghulâ bi' sampèyan odhi' kadhibi'. Amin. Ponapa ca'èpon ulama atè sè matè? Atè sè hubbud dunya wa ma fiha, lebur ka dhunnya bân essèna dhunnya. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tera'an èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, kaulâ sareng ajunan termaso' dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin. Bân pagghun asambhung apolong sareng para kèyaè, sareng para ghuru sampè' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Adik-adik santri, santriwan dan santriwati yang berbahagia, tidak ada kenikmatan yang lebih besar kecuali kita menjadi seorang santri. Namun sayangnya, nikmat ka'dinto ta' kèra èghâressa kecuali ketika kaulâ ajunan ampon la dhâddhi alumni. Makanya, kata Baginda Rasul, dan dinyatakan secara bahasa melalui oleh Al-Imam Ghazali, "La ya'rifu qadras syabab," ta' kèra bâdâ tao arghâna ngodâ, lebbi dhâddhi santrè, "illa ahlul haram," kecuali orèng sè la towa. Mon sè la towa pas lambâ' ta' mondhuk kasta, karè messenna, mangkana mon rèng lambâ' nèka pas messen, "Cong, sènga'na, iyâ." Arapa mè' aghellâ'? Bâjâ dhâ'âr kacang aghellâ' ngalto' kabbhi, dâ'. Orèng, Cong, mon dhâddhi santrè. Ajâ mon terro sukses, empa' kalako, Cong. Mara ca' ghellâ' kèdingngaghi, la. Iyâ kan sè messen rèng towa. Empa' kalako. Pasèra santrè sè ngalako empa' parkara, ca'èpon orèng seppo, sukses. Ètong, Cong. Santrè cè' ngakan kodhu panyaman. Nomer duwâ', santrè jiyâ tèdung kodhu patobuk. Tello', santrè jiyâ ngajhi kodhu pakoran. Sè nomer empa', Cong, santrè jiyâ ka ghuru kodhu pajhâu. Lah, nèka pessenna rèng seppo. Pasèra orèng sè ngalako empa', nèka bhâkal sukses, ca'èpon orèng, ghulâ, jhâ' bânnè rèng seppo. Sabhânjhârân bi' sampèyan. Ketika saya melihat adik-adik santri, memori saya terbayang kepada 20 tahun yang lalu. Ghulâ èmot ketika lambâ' ghulâ ghi' kènè', nè. Mangkèn pagghun kènè'. Jhâ' ghellâ' engko' sè kènè' karo orèng ètto', Lè'. Pon, saya lanjut. Santrè jiyâ, Cong, ngakan kodhu panyaman. Mon terro dhâddhiyâ sukses, mon terro hasèlla, mon terro andi' èlmo, sè partama, sènga' santrè, ngakan kodhu panyaman. Maksoddhâ nyaman kadhi ponapa? Orèng ngakan nyaman nèka ta' kèra bisa terjadi kecuali sèttong alasan. Napa? Cè' laparra. Lah, ghulâ bi' sampèyan mon kennyang makè ko' sapè haram ta' endâ', ngghi? Kèng mon tempona lapar napa-napa polè ko' sapè makè adhudhugu, wal gerrango, wat tahu. Aslina tahu nèka bânnè jhuko', Lè', bânnè. Èkèra ocang santrè tahu nèka jhuko'. Ghulâ molaè ghi' kènè' sampè' rajâ mancèng ta' toman ollèyan jhuko' tahu. Iyâ, tahu nèka bânnè jhuko'. Mon saddhi santrè jhâ' ngakan mon ta' dâgâ lapar, artèna kasempatan kaulâ ajunan atarakat para alè'-alè' nèka ketika mondhuk. Palèman, belum tentu. Mangkana dhâbuna Gus Dur, "Kalawan Allah Kang Maha Suci kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali, dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali, ya Rasul. Salamun, ya Rafi asya. Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal, ya uhailal ju. Jadi santri itu harus tirakat. Orang yang mendekat kepada Allah ada caranya. Sè pertama, dzikir. Nomor dua, atarakat, kodhu nahan abâ' dâri napso. Èngghi napa èngghi? Salah satu napso nèka termasuk ngakan nèka, lho. Bân nèka bisa ètarakati kalabân santrè. Kebetulan, Kèyaè, dân kaulâ ka'dinto è Bhângkalan mondhuk è sèttong pondhuk. Sè pondhuk ka'dinto lakar setiap Idul Adha ta' libur dân kaulâ. Dhâddhi, dân kaulâ ka'dinto merasakan dari tahun 1999 sampai tahun 2015 saya keluar pondok, nèka Idul Adha ta' palèman. Bahkan, kaulâ toman sakalèan atarakat neng Idul Adha nèka. Sakabbhiyânna santrè ka'dinto èkèrèm salastarèn tellasan. Kebetulan rèng seppo dân kaulâ sè lakè' wafat. Sè binè' bâdâ è Jhâbâ. Dhâddhi kaulâ nèka ana' rèng biyasa, Lè'. Bânnè pottrana kèyaè. Bhunten, kèng orèng ta' parcajâ polana potongan kaulâ lora. Nah, ta' parcajâ bâgi sampèyan. Masa' bânnè pottrana kèyaè ngajhi, kok. Bâ kaulâ èonjhâng kanto nèka bânnè kèng marghâna andi' èlmo, hak lillah, bhunten. Kaulâ èonjhâng pangajiân man-kamman bânnè kèng andi' èlmo, bhunten. Coma karna dua alasan. Sè partama, cèlèpèr. Sè nomer dua, ghântheng. Ta' langkong, Kèyaè. Wong tempèlan ghu emmèk, Kèyaè, gitu. Bhunten, artèna kaulâ bân sampèyan ta' osa putus asa, ngghi. Dhâddhi kaulâ sèttong bâkto Idul Adha nèka tadâ' sè ngèrèma, sementara è dâlem bâdâ kurban èbelli, kèng coma ghi' ta' lem èbâgi. Pokol 9, santrè sè laèn èkèrèm kabbhi, kaulâ termasuk santrè katello orèng, sala sèttongnga dân kaulâ nèka ta' èkèrèm. Lapar. Jhâ' la ta' èkèrèm, akhèrra ngoca' kana'-kana' sè katello kaulâ, "Pola jhâ' ngalèlènga ka tatangghâ bhâi, kana'." Nah, terros, ya kan dhâggi' èberri' ngakan jhâ' tellasan. Ngalèlèng ongghu. Kapan dâpa', alhamdulillah, dhuli èberri' jhâjhân, nèka kakan jhâ' lapar. Tè'-dântè'an ta' lem èpakalowar nasè', kapan lè satengnga jhâm, èdântè' ghi' ta' kalowar. Sajhâm pas ngoca' towan romana, "Eh, ngakanna kakè, èpakalowarna nasè' mon ngakanna èko." Ya ngoca' enjâ', ngoca' èngghi dâ' iyâ. Jhâ' la èpatabâri. Ya molè ta' ngakan. Abâli ka pondhuk polè, ternyata jhuko' la ta' mèlo marè èbâgi. Allah, mon la kadhung atarakat ca'na kaulâ. Ngakan jhâ' napa? Ngakan kol 3 lem-malem. Molaè dâri ghi' lagghu. Dhâddhi dâ'-adâ' kaulâ bâk lempo lambâ' lè. Bâktona nèka pas jhân koros. Dhâddhi sè partama, kasempatan kaulâ ajunan atarakat, artèna santrè nèka kodhu parangrang adhâ'âr. Èngghi? Tapè jhâ' pas dhâgghâ rangrang ongghu, maksoddhâ kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' padâ bi' ècompo' pol-pollaghi, karna kaulâ bi' sampèyan ma'lè bâdâ tarakatta. Du kalè, ompama ta' kowat tello kalè ta' napa. Karna sè kadhâng mangkèn nèka mon è bârâ' è Bhângkalan bânnya' santrè nèka po-lempo, pas ngoca', "Engko' jhâ' ngakan rangrang mè' lempo, Lè', yâ." "Iyâ, Bu, kakè jhâ' makè rangrang ngakan jhâ' rèngan jhâjhân ta' ambu sakalè, ko'." Sarèmè matta abi' ghân pètto', pas èènomè kembhâng sarèmè nang, Bu. Bânnè, bânnè kakè, Lè', bânnè kakè. Bânnè, mon dinna' adâ'. Adâ' bhidhâna, yâ. Jhâ' è Bhângkalan, è Bhângkalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang nomor dua, ca'èpon orèng seppo. Co, mon terro molja, co. Tèdung patobuk. Tèdung, maksodda tèdung patobuk kadhi ponapa? Tèdung sajjhâm, la tobuk la. Ngghi. Kalau santri harus latihan dan membiasakan bangun tengah malam. "Wa man talabal ula sahiral layali." Orèng sè terro molja'a, maka kodhu ahli jâgâ malem. Mangkana sampè' bâdâ istilah èdhâbuwâghi, tandhâna orèng lakè' soleh nèka sèttong. Pasèra? Orèng sè ahli jâgâ malem. Tandhâna orèng binè' soleha nèka sèttong. Pasèra? Orèng binè' sè ahli jâgâ malem. Ta' osa ngabâs kanca. Engko' rè mon malem ampo jâgâ, ponjhâ' jâgâ tok, Lè', mè' bisa jâ' cer-cer engko' jhughân. Apa mè' dâ' iyâ, budi, Ka'? Mon cer-cer jâ' ghellâ' dâ' iyâ, nampes la' diyâ ngarèna. Bangun. Kalau umpama jâgâ pokol 3 kaulâ ajunan aromasa ngantok karena siang sudah full time kegiatan, usahakan sobbhu jâgâ sebelum. Ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaihi. Ya man nasra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Dhâggi' bi' tatangghâ nyangghu sobbhu, pas ka masjid bâjâng tellas. Masih pamaosan tarhim, maka kaulâ sareng ajunan jâgâ, mongkèng jâgâ tengnga malem kol 3 ta' bisa, usahakan sebelum sobbhu ghi' bisa abhâjâng tahajjud. Jelas, ènggi? Paham? Pon, ènggi sè nomer dua, kas-lekkas bhâi. Yang nomor tiga, sè nomer tello', Cong. Ngajhi pakorang. Maksoddhâ ngajhi pakorang? Ngajhi ollè salèmpèr korang, mokka' polè. Ollè salèmpèr korang, mokka' polè. Motola'ah ngala' Jurumiyah, korang. Ngallè ka Fathul Qorib. Fathul Qorib sengka, ngallè ka Fathul Mu'in. Fathul Mu'in la sengka, ngallè ka Fathul Izar. Lha, jâ kan èlmo, Lè', iyâ. Dhâddhi san Fathul Izar itu ilmu èkabâlâ è dâlem. Dhâddhi, orèng lakè binè nèka bâdâ èlmona. Rèng lakè negghu' tanangnga, rèng binè tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Mon bâdâ rèng lakè negghu' ka tanangnga binèna, sè pentèng kor negghu' dhibi', maka dhusana nyapcap. Dhâri ghârighi'eng. Mangkana pasar Bâllu'uran, pasar Rampènang, bânnya' rèng lakè negghu' tanangnga binèna. Ètanya'aghi bi' ustad, "Mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka'? Ma' lè dhusana ghâggâr?" Nyambit sè lakè', "Bânnè, Lè'. Arè mon sampè' ètoro'aghi dâ' karèn pèssè sè abâlânjhâ èko." Itu ada ilmunya. Ènggi. Karna manossa nèka mon lako bhâghus nèka bi' sètan nèka èentarè, èpasengka, èpaaromasa abit ghâllu. Ollè allè kètab sampèyan. Molaè dhâri Jurumiyah nèka sampèyan aromasa bi' sètan la ta' kowat ngallè ka Fathul Qorib. Fathul Qorib ngallè ka Fathul Mu'in. Fathul Mu'in dâpa' ka Fathul Izar, insyaallah samalem binar. Ènggi. Ongghuwân. Dhâddhi ngajhi pako, santri itu harus banyak mutola'ah. Makanya kata kiai-kiai, "Lazimul mutola'ata wal jamaah." Santri itu dua harus dijaga. Yang pertama, harus tetap istiqomah mutola'ah. Yang nomor dua, harus menjaga berjamaah. Mon la dua nèka èkalako, insyaallah. Tapè ca'na lagu, "Santrè mangkèn bân santrè lambâ' pon ta' padâ." Ngako pa' polè. Èngghi napa èngghi? Èterrossaghi polè. Lambâ' mon jamaah rebbhu'ân èadâ', mangkèn pon akomat ghi' sibuk è kamar abheddhâ. Jhâ' sorak sampèyan, justru perempuan itu bagus karena abheddhâ ètto'. Betul. Mon sèpatta rèng binè' abheddhâ ètto' nèka èghibâ palèman ka compo'na sampèyan bhâkal dhâddhi orèng binè' istimewa. Kenapa perempuan itu kok hebat? Perempuan itu setiap waktu 24 jam nèka ta' bu-ambu ajâgâ abâ'na dhibi', ngghi. Sehingga ta' sempat ajâgâ mowana orèng. Nèka rèng binè'. Ta' parcajâ, tèngghu. Jâgâna tèdung mon santrè binè', langsung mokka' kotakan è dâlem kacana rajâ. Nèka mokka' kotakan ghi' asèlla ghâllu. Terros, marè mokka' kotakan, akhèrra pas ka jeddhing, mandiyâ. Èpakalowar sabun, pakalowar sikat, pakalowar odol. Sè dhi-budhi napa sè èpakalowar? Kaca. Tèngghu polè. Kan mowana pagghun sè ghellâ' rowa, lè. Duh. Apa ma' dâ' iyâ, Kang? Ongghuwân. Billahi. Ara. Jhâ' cem-macem lagi binè' santrè binè', kok modhuk ngèlè, lè, mending-mending. Dâri jeddhing entar ka kamar, labângnga èbukka' polè, asèlla polè. Apa polè sè èadhebbhi? Kaca polè. Ayo, soro, ikan didik. Pangala' po'lot cella'. Ayo, pacellengan, ayo, pacellengan. Ta' metto pas nyarè todi'. Marè ètajemmi pas èparèngè oli. Kapan èpasang pas cabrak salajut taceleret. Marè asaragam mangkata asakola, entara ka sakola'an, kalowar dâri kamar la pasang rapi, è adâ'na kamar bâdâ cendela ghi' èjhelling polè bhender. Lèbât è adâ'na dâlem bâdâ mobilla kèya èparkir, èpelkot spionna. Tek. sakola'an la toju', "Ana'-ana', kita mulai pelajaran." Èngghi, Pak Ustad. Èbukka' bukuna, è lem bukuna bâdâ kacana polè. Bâdâ sè jhumpènteran, bânnè kaca, akaca kajemma. Bhunten, nèka bagus, Lè'. Èngghi, terkadang manossa nèka sibuk kalabân ajâgâ aibbhâ orèng. Mangkana rèng binè', santrè binè' èman-ka'emman lebbi rapi dâri santrè lakè', karna santrè binè' salalu ajâgâ aibbhâ dhibi'. Sampè' ngopandhâ'è bhunga kakè. Mon ghellâ' ada-ada, Bu, dâ' teppa' kerrèng apa deh, ya? Nah, itu bagus. Terapkan itu di rumah. Jangan sampai sibuk dengan aib orang lain. Sibuklah dengan menjaga diri tanpa henti-henti setiap waktu, sehingga tadâ' bâkto untuk ajhelling ka jhubâ'na orèng laèn. Jhellinga bâ'eng dhibi', bâdâ sè korang, bâdâ sè enjâ'. Jhâ' ambuwâ kaca kakè. Wis, motola'ah, ngghi. Saya pesan itu. Bukan pesan saya, kèng bâdâ, Pak, ghuru-ghuru kona sè adhâbu. Èpakon biyasa'aghi motola'ah. Bahkan ghuru dân ghulâ nèka adhâbu, santrè è pondhuk nèka ka'emma saè, bânnya' amotla' bân bânnya' adzikkir. Ca'èpon ghuru dân ghulâ langkong saè, bânnya'an amotla'. Anapa? Karna ghulâ bi' sampèyan mangkèn nèka bâktona ngolak. Ngghi, dhâddhi sampèyan sibuk, bhunten ta' jhubâ' adzikkir, wirid, tasbih bân ka'emman. Bagus. Tapè mungkin dâ-padâ bâkto èghuna'aghi padâ lowong, ka'emma bagus adzikkir bân amotla', bhâghusân amotla'. Coman kèng mas'ala bhâghussa, mas'ala salana bhender kabbhi. Ompama amotla'a sengka, èngghi awirid saè. Jelas? Dhâddhi sampèyan mangkèn nèka bâktona ngolak, palèman ka compo' nèka sampèyan bâktona èghuna'aghi. Mon la dâpa' ka compo' bingkèngan, baru adzikkir jhâ' bu-ambu, jâgâ malem jhâ' bu-ambu. Makanè sapè. Iyâ, marè makanè sapè kan abhâjâng mon la ghellâ' è pondhuk la biyasa jâgâ malem, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk, kita ulang. Santri yang pertama itu harus ngakan kenyaman. Mon ta' dâgâ cè' laparra, jhâ' ngakan tok. Ngghi. Sè nomer dua, tèdung patobuk. Sajjhâm la tobuk, satengnga jhâm la tobuk. Nèka nyamana tèdung patobuk. Sè nomer tello', amotla' otabâ ngajhi pakorang. Lah, sè nomer empa' nèka poin. Apa itu? Ka ghuru jhâ' pajhâu, Cong. Lah, saya bingung dulu ketika ada pemahaman, lah, santrè ka ghuru pajhâu, bagaimana maksudnya? Ternyata saya paham dengan makolahnya As-Sayyid Umar bin Hafid, beliau menyatakan, "Al-gharib ba'id, al-ba'id gharib." Orèng sè jhâu nèka semma', orèng sè semma' nèka jhâu. Jelas? Jelas? Orèng sè bisa entar ka ghuru bân orèng sè kerrong ka ghuru nèka sè aromasa jhâu. Sampèyan makè la bâdâ è ka'dinto, kèng mon aromasa jhâu ka ghuru, kaadâ'ân polè. Èngghi napa èngghi? Jelas? Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ketika ka ghuru nèka asambhung, aslina sè bhidhâ nèka bânnè mas'ala tempat, tapè mas'ala atè. Orèng sè aromasa tennang, pagghun semma' bân kèyaè. Aslina orèngnga nèka jhâu, bâdâ è ka'dimma, bâdâ è Jakarta. Coman aromasa semma', "Yâ, apa ghi' entar ka pondhuk, kana', jhâ' sè tènè ghu live streaming la bisa atemmo bân kèyaè." Ta' kèra ta' acabis ka kèyaè. Kèng orèng sè aromasa jhâu, meskipun dâlemma semma' bân dâlemma kèyaè, pagghun asambhung bân kèyaè, ta' kèra asapèsa. Aponapa? Semma' dâlemma, tapè atè aromasa jhâu. Orèng sè jhâu pastè kerrong, orèng sè jhâu pastè entar. Pramèla ka'dinto, ulama nèka tor kadhâng ampo padâ bân Ka'bah, ca'èpon ulama. Anapa sabâb? Ka'bah nèka tor kadhâng sè jhâu nèka entar kabbhi arebbhu'ân dâgâ antri. Mala mangkèn sè antri napa-napa polè sè ta' majâr, makè sè majâr ta' mangkat. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Kèng mon orèng sè è Mekkah dhibi', ka'dinto, bhunten ta' penting. Justru ketika musim haji, ca'èpon asafir man ka'emman, entar ka Singapura, ka Malaysia. Napa bhidhâna torè? Sè è kanto bu'-terbu' terro mangkata, sè è Mekkah dhibi', orèng ahli Mekkah dhibi' nèka kalowar. È atè, ghulâ bân sampèyan aromasa jhâu, terro semma'a terro entara, sementara sè bâdâ è Mekkah la aromasa jhâ' semma' pas ngènthèngngaghi. Mangkana atè nèka kodhu jâgâ, kaulâ sareng ajunan, jhâ' sampè' andi' paromasaan apèsa bân pegghâ' kalabân kèyaè. Jelas? Maka dari itu akan timbul khidmah. Lah, santri itu kalau sudah khidmah, insya Allah bakal sukses. Yang berdiri di hadapan sampeyan Kholil Yasin. Saya ini adalah anaknya orang TNI, Tani Asli Indonesia. Yang berdiri di hadapan sampeyan Kholil Yasin, apa ghellâ' dia, ya? Yang berdiri di hadapan sampeyan ini adalah keluarga-keluarga DRS, Doktorandus, bukan. Majâdhi' ghulâ, kaka' ghulâ nèka DRS, dorong sati ka Jhâbâ. Dan saya berada di suatu tempat, rumah saya mewah, mepet sawah. Kenapa bisa berdiri di sini? Saya nyatakan sekali lagi. Kenapa Kholil Yasin, ana' rèng tanè, rèng sè biyasa, mè' bisa manjheng è ka'dinto? Dan kaulâ yakin, seyakin-yakinnya ka'dinto kèng marghâna barokana ghuru dan kaulâ. Dan kaulâ mondhuk è Bangkalan, mondhuk di Pondok Pesantren Al-Hamidiyah, Senasen, Konang, Bangkalan. Guru saya namanya Kiai Haji Abdullah Dahlawi. Ketika dan kaulâ taon sanga'-sanga' mondhuk, pertama kali mondhuk, dan kaulâ setiap lagghu nèka neng-enneng è adâ'na dâlemma kalèmbâ'. Napa sè èmaksod? Ma'lè bi' kèyaè èkon-pakon ngobângè roko'. Karna kèyaè nèka aroko'an dhimèn roko' Djarum, kaulâ ma'lè èpakon bân cè' lagghu neng-enneng è adâ'na dâlem. Èpanggil, "Kholil, ya' mellèaghi roko'." Berangkat, bu pèlak, terro barokah, bânnè, terro soso'. Bâ kaulâ jhâ' ghi' ta' tao, èngghi kèyaè dhimèn la karna ghi' ta' onèng barokah dan kaulâ. Nèka dan kaulâ omor 10 taon. Omor 10 taon, sehingga dan kaulâ ka'dinto. Hahaha, dek, hahaha. Mon ècarètaè, pas dek, iyâ, dek, ya. Bân lagghu kaulâ nèka èkon-pakon ngobângè roko', bhunga kaulâ. Arapa? Ta' kèra èkala' soso'an bi' kèyaè. Ya, kala' kakè, jâ. Sè bâk sossa kaulâ mon pas pèssèna pas, adhu, adâ' soso'an. Èngghi, kèyaè, bâkto ka'dinto parlo soso' la, kan. Èmi' kaulâ mangkèn èghâlessa barokana. Saya punya guru namanya Kiai Ahmad Suyuti Abdul Karim. Bân malem kaulâ èpanggil dhâddhi tokang pècet. Bhunga, bhunga mon èpanggil tokang pècet. Lha mè' bisa bhunga jhâ' mècet, bâdâ TV-na. Bioskop Trans TV waktu itu tahun 2002. Biyasana marèna mècet pas èberri'i ngakan. Dhâddhi mon laghi' lagghu, "Kholil, kèdhi' mècet," ta' atana' kaulâ. Arapa? Kèdhi' dhâ'âr dâlemma kèyaè. Sèttong bâkto ta' èberri' ngakan, anganga sampè' sobbhu kaulâ. Ongghuwân. Dan saya rasakan barokahnya itu. Lalu semua asatid tugasan di pondok pesantren dan kaulâ tokang kombhâna kalambhi. Bân arè. Nèka tokang kombhâ, tokang pècet, tokang bellina roko'. Karna barokana khidmah dan kaulâ yakin. Kaulâ ta' andi' èlmo, Lè', bhunten, dan kaulâ ngajhi nèka rang-rang, ta' ngajhi kaulâ. Kèng coma kalabân barokana khidmah dâ' ka ghuru, èghâlessa bi' dan kaulâ mangkèn. Sampèyan punya kesempatan untuk khidmah kepada kiai. Kalau sudah khidmah dikedepankan kepada kiai, insyaallah barokana aghili ka sampèyan. Sampèyan bâdâ è pondhuk atau nanti sudah menjadi masyarakat, insyaallah kor khidmah èpakaadâ', sampèyan dhâddhi orèng. Kaulâ dhâddhi orèng, adâ' sè bângal ngoca' ketthang nèka kaulâ. Jelas? Paham? Dhâddhi ka ghuru, pa' aromasa abâ' jhâu. Mon la aromasa jhâu pas ombâr ker. Sè nomer duwâ' pas en. Maghi la bâdâ è kanto mon aromasa jhâu sampèyan kaadâ'ân, kaadâ'ân jhâu ghâllu kore, kaadâ'ân, kaadâ'ân, ngghi. Orèng sè ngampon tar ka budi, ya, soma' ghâllu kana', èko nyorot ka budi. Ngghi, jelas. Dhâddhi lambâ' nèka rèng seppo nèka adhâbu èkèr-pèkkèr ongghu, mon sakalèyan èngen-kangen nèka ta' maso'. Tapè ketika èli-bâli, alhamdulillah. Insyaallah kaulâ bân sampèyan sukses bân saè. Makanya santri jaga. Yang pertama akhlak, yang kedua khidmah. Mon duwâ' nèka bi' sampèyan èjâgâ, insyaallah sampèyan èlmona manfaat tor barokah. Itu selalu saya sampaikan di mana pun saya ceramah di pondok pesantren, santri itu sukses bukan karena banyak kitab yang sampean beli, bukan karena banyak kitab yang sudah sampean mutola'ah. Di mana batas dan bisa dinyatakan santri sukses? Ghân ka'dimma sampèyan ajâgâ ta'dhim bân hormat dâ' ka orèng sè molang, bân sampè' ka'dimma panjhennengngan nèka ikhlas akhidmah aladhin dâ' ka ghuru. Maka mon duwâ' nèka èkalako, insyaallah sampèyan nèka bhâkal sukses. Amin, Allahumma. Makanya, dulu kalau ulama-ulama terdahulu nèka molang, karena lambâ' ta' osom pangajiân, bânnè kalabân ngajhi, kalabân lagu. Contohnya tadi, "Lir ilir, lir ilir, tandore wis sumilir, ta' ico royo-royo, ta' sengko' kamanten anyar." Kèng mon terrossaghi dhâggi' nyangku lagu polè dâ'-adâ' dâ. Ada lagi lagu yang aslinya bahasa Arab, cuman bi' waliullah nèka èlaguwaghi Jhâbâ, ma' lèrèng Jhâbâ noro' bunte'. Sluku, sluku, sluku batho', batho'e ola ilo, sira menyanu solo, le ollè payung utuh. Nèka bânnè ca' Jhâbâ, ca' Arab ca'èpon. Sluku, sluku, sluku batho', ayu sluk fid dunya sulukal batni. Batho'e ola ilo, fa batnuhu la ilaha illallah. Sira menyanu solo, ay siru fa yahsulu. Le ollè payung wutu, ay lillahi fa yamutu. Nèka lagu bi' orèng, jhâ' nyangku ca' Jhâbâ. Aslina èssèna la ilaha illallah. Nèka pènterra rèng lambâ'. Dhâddhi santri nèka kodhu Mempunyai ciri khas sampè' dâlem masalah lagu. Makanya hadir At-Taufik, alhamdulillah, para santrè nèka andi' kanegghu'ân. Dhâddhi mon alagu, "Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam alaika." Kan nyaman, ta' ènggi? Sala laguna. Ya sengaja èpasala mon ko' alagu, lè' arè alagu apa? Toraè nyaman dhâggi' motemmo bâbâ, jâ. Lah, itu santri harus punya ciri khas. Masa santri kapan keluar pas laguna, "Bânnè codhut, bânnè codhut." Ènggi, sampèyan ghu'-lagghu' nèka. Ompama bân salakè' èdukanè. Nèka andi' lagu. Napa laguna? "Ya Nabi, salam alaika." Masa santrè dukanè salakè' pas ngoca', "Secawang madu yang kuberikan, tapi mengapa kau tumpahkan?" Tega-teganya. Adhu, mon terrossaghi nangès kabbhi dhâggi' kakèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Apana polè pas lagu sè ta' tao artèna rowa. एक दूजे से हुई जुदा, जब एक दूजे से लिए बनी, तेरी मेरी मेरी। Apal kabbhi, Kèyaè? Kok mè' pèlaghân kakè, lè? Apa ta' nèng pancèng ngocol? Lah, terros ada lagu Madura sanèka laguna. Ngghi. Nèka ca'èpon Syekh Habib Sumenep bânnè ca' Madura. Ollè olang paraona alajârâ, ollè olang alajârâ ka Madura. Nèka bânnè ca' Arab, lè. Bânnè ca' Madura. Nèka aslina ca'èpon Syekh Habib, nèka ca' Arab. Ollè olang, santrè nèka ollèna soro olang. Artèna motola'ah. Nah, inilah motola'ah, motola'ah, dan motola'ah. Paraona alajârâ, ay farahuna ala jarah, kebahagiaan kita, kesuksesan kita ala jarah, tergantung usaha, tergantung payah, tergantung luka yang kita rasakan. Ollè olang alajârâ ka Madhurâ, ay ala jarah, kama dhurrah, sebagaimana mutiara, dia mahal, dia bagus, dia berharga, tapi hanya didapat oleh orang-orang yang mau menyelami lautan yang dalam. Siapa yang mau berjuang, siapa yang mau berusaha, amutla' ta' bu-ambu, potlana pasèra saos, insyaallah dhâddhi orèng sukses. Amin. Amin. Mandhâr teppa'a ka sampèyan kabbhi. Amin. Mandhâr èlmona sè èkollè manfaat. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Amin. Duwâ' jâgâ ghi' akhlak dâ' ka ghuru. Sè nomer duwâ', al-khidmah. Ngabdi. Mon duwâ' nèka èkalako, insyaallah sampèyan nèka bhâkal dhâddhi orèng saè. Amin. Allahumma. Tapè tèngkana mon ka santrè nèka ta' osa tako' ghulâ bân sampèyan. Ta' osa aromasa polana santrè diasingkan. Tidak. Indonesia pernah dipimpin oleh seorang presiden yang titel dan gelarnya KH Kiai Haji pada tahun 2004. Ngghi, santrè dhâddhi presiden. Wakil Gubernur Jawa Timur pernah dipimpin oleh seseorang yang mempunyai titel KH Kiai Haji, berarti santrè. Coba kita lihat, Bangkalan, Sampang, Mekkasèn, Sumenep, bupatinya semuanya pernah dijabat oleh seseorang yang mempunyai titel KH Kiai Haji, lambâ' mondhuk padâ bi' sampèyan. Santrè ta' osa tako'. Keluar dari sini, nyatakan, "Saya bangga jadi santri, tidak punya pacar, saya tidak rugi, tidak punya uang, tidak sakit hati, tak punya sepeda, kami jalan kaki. Kerja kami tiap hari hanya ngaji, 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 dan ngaji. Setelah ngaji, kami tidur lagi." Ya, dâmma polè. Bâ' è lowar nèka bingong mangkèn, Lè'. Sampèyan nèka bhunten. Santrè nèka alhamdulillah, asokkor dhâddhi santrè, asokkor ta' molè. È lowar bingong kalabân panyakèt corona. Santrè palèng eppol karo tel-ghâtel. Ngghi. Gara-gara panyakèt nèka mangkèn bâdâ panyakèt to'on ca'èpon. Bânnya' orèng lok-ologhân panè sambidhi matè. Wa tako' è lowar. Èngghi. È kanto aman sampèyan, è lowar lok-ologhân. Mon èsambidhi matè. Akhèrra daerah Ketapang nèka pan bâdâ sè malem lok-olokan, Ka', Bu', marketthek ka dâlem orèngnga. Terros, cè' lagghu kapan kalowar sapèdana èlang. Èngghi. Bâ santrè ta' pot-rèpot, sapèda ta' ngèbâ, palèng ngèpol sandal èlang. Ghu rèpot mon santrè, sandal èlang ngèbâ dhing kancana. Mè' tokang, laghânan, Lè', tang sandal èlang è pondhuk. Terros, iyâ ngèbâ dhing sè laèn. Bâ sèttong bâkto teman teppa' ka dhing kèyaè sè èghibâ. Bâdâ kalèro. Cè' rèngan ghulâ tèdung è kamar, sobbhu pas èjâgâi bi' kèyaè. Jâgâ, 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 jâgâ. Dhuli berka' kalowar ghulâ. Asli sandal tadâ' karo pacca' sè bâdâ èangghuy, yâ udu. Dâteng dâri jeddhing ghulâ, pas kèyaè, "Dâ'emma kèna tang pacca' mè' èlang, èka?" Jâ' nangghing toro'. Kèng ta' kalèro dân ghulâ èngghi. Jâ' rèngan èro dhuli audu, pas tadâ' sandal pas sè bâdâ pacca' èangghuy. Kèng ta' kalèro, Lè', kèng ta' kalèro. Jâ' tèro nèka. Mangkana sokkor, santrè nèka palèng hebat orèng. Santrè sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa makala santrè. Polisi kala ka santrè. Kala ta' kala? Oh, santrè asapèdaan cèng-ghuncèng tello' ta' helman. Dâpa' lampu mèra, tolè-tolè tadâ' orèng, pas nerabâs. Prit, tèko. Minggir, Mas, minggir, minggir. Dari mana, Mas? Dari pondok, Pak. Sampèyan tahu tata cara berkendara? Tahu, Pak. Sampèyan tahu peraturannya kalau lampu merah harus berhenti? Tahu. Sampèyan tahu di sini lampu merah? Tahu. Kenapa tidak berhenti? Saya tidak tahu di sini ada bapak. Nèka santrè, Kèyaè. Pegghel polisina, "Mangkat, mangkat, mangkat, jhâ' bâli polè, jhâ' ngèng." Hebat ta' hebat santrè? Alabân bân ghuru. Adâ' makè la ghuru, bânnè ghuru, bânnè ghuru ustad bânnè saporana. Dhâddhi bâdâ sèttong ghuru, nèka kepala sekolah. Dân ghulâ ècarètaè è Dungkè' Sumenep ketika saya ceramah. Adhu, Kèyaè, mon la bân santrè ghulâ ta' èdhep. Nèka kepala sekolah SD. Anapa? Bâdâ sèttong santrè nèka ghulâ ro-soro. Jhâ' rèngan sala ghi' alabân nèka. Èsoro dâ' remma. Ghulâ bâdâ pang-pang, Kèyaè. Nèka tiyang nèka untuk kennengnganna bendera. Dhâddhi bi' dân ghulâ nèka èsoro, "Cong, okorraghi anona jâ tèngghina bendera jâ bârâmpa meter tèngghina." Terros, è anu-anu bi' ko', Cong, èberri'na talè dhâggi' untuk bendera, èpasangnga bendera. Dhâddhi okorraghi tèngghina. Sè santrè nèka langsung pas naè' ka attas. Ngèbâ talè, jhâ' leppè, jhâ' la santrè. La biyasa ampon naè'an paona kèyaè rowa. Ca' ghellâ'. Bânnè kakè, bânnè, bânnè. Bânnè, bânnè ka adâ' mon dinna' sè bânnya' rèng Jawa Timur, Lè'. Mon Jawa Timur kennengnganna paona kèyaè paghemmet, jâ. Paona kèyaè abuwâ pètto paèngèbâ'âghi masajid ko' ka attas. Paèngèkan è attas, sala sè naè' ta' sè lebbârân. Yâ, lebur bânnè karo paona sè dâng-ghârândhâng. Ca' ghellâ' ta' tao, kakè. Mau tahu aja urusan cowok, Lè', ya. Nang kelompok kakè, Lè'. Ènaè'è bendera ka attas nèka, pas èokor bân talèna èpakabâbâ sè nèka bi' santrè nèka. Kapan toron ka bâbâ bi' kepala sekolah nèka pas èkoca', "Mas, kakè jâ kalèro mè' pas nyarè lako." "Arapa, Pak?" "Kakè jâ mè' pas dâgghâ naè' dâ' iyâ." Terros, asllina cabut pang-pang jâ patèdung, okor kan ta' osa naè'. Berhubung santrè sè lakè nyambit, "Oh, yâ, mon dâ' iyâ kan bânnè èokor tèngghina, èokor lanjhângnga, Pak, itu." Kepala sekolah kala ka santrè. Napa-napa polè kepala sekolah SD, profesor ka santrè kala. Profesor ka santrè kala. Ada salah seorang profesor, dia ngajar di salah satu tempat yang pondok pesantren terpadu ada formal salaf. È dâlem santrè kabbhi. Wah, profesor langsung nulis di papan, "Anak-anak, dengan kemajuan teknologi saat ini, alhamdulillah, di Jepang sudah ada kendaraan sepeda motor dengan kecepatan 1000 kilometer per menit." Nyambit sè è bâbâ, "Yâ, mon pas 1000 kilometer per menit, pa' apana polè karo koccana makè bibirra ngalto'," itu. Santrè. Sè profesor nèka macem la èpakala pas ngoca', "Ya, kalau nggak mungkin 1000, ya bawahan dikit lah, bawahan dikit." Di Cina sekarang dengan teknologi majunya, dulu kalau dengan Apollo 11 Amerika bisa mendarat di bulan. Di Cina sekarang dengan kendaraan pesawat terbarunya bisa mendarat di matahari. Nyambit santrè, terros ta' lè potton cèthagghâ jâ' èko. Jâ' santrè. Sè profesor macem èpakala pas ngoca' polè, "Ya, kalau nggak mungkin sampai matahari, ya bawahan dikit lah, bawahan dikit." Sèttong dhi bun-budi, Pa', bâdâ sambi mokka' koccana, "Embo, nga' jâ lèka pèlak kakè, Pa'," èko. Mon Jepang bân Cèna nga' jâ pèlak, iyâ pèlakanna engko' mon dâ' iyâ. Kenapa, Na'? Lho, kakè ta' tao, Pa', iyâ engko' jâ sè rembi' lambâ', ajâ rembi' dâri bujel embu'. Keluar dâri bujel. Oh, ta' kèra arapa, Cong, sampèyan tuh macem-macem. Masa ada orang lahir dari buser? Ya, pala ta' mungkin, ya, bawahan dikit lah. Maka, berbanggalah jadi santri. Mudah-mudahan santri-santri yang hadir, termasuk kepada santri yang didefinisikan oleh Asy-Syaikh Al-Hasanin Nawawi Sidogiri, "As-santri bi syahidi halih, man ya'tasimu bihablillahil matin." Amin. "Wa yattabi'ur rasulal amin." Amin. Allahumma. "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Amin. Allahumma. Adik-adik santriwan dan santriwati yang berbahagia, para kiai, ta' langkong ka'dinto, ten kaulâ ta' bisa malanjhâng polè. Ngghi? Korang lanjhâng, lè. Korang lanjhâng. Korang. Ya, taon dâteng onjhâng polè, kan marè. Aslina kondisi rencana mangkèn nèka kaulâ istirahat, Kak. Karena ghellâ' pagi saya pengajian, ètelpon bi' Ki Subhan. Pola kosong ngajhâri, punten, ten kaulâ è Pamekasan. Sampè' sore full, lagghu' pagi ten kaulâ Idul Adha nèka bâk semmo jhâu dâri compo'. Èonjhâng dâri tempat bâk semmo jhâu, ba'da dhuhur ngèssè'è pangajiân è Teja Tèmor Pamekasan. Dhâddhi lagghu' ta' prèi, ghu' malem terros lanjut. Dhâddhi malem mangkèn rencana istirahat, Kak. Tapè karena èkasokanè Gus Khairon, ca'èpon ghellâ', akhèrra ten kaulâ sè nolagghâ ta' saè, karena ka'dinto ca'èpon bân para santrè. Dhâddhi sekaligus ten kaulâ nèka reunian ngèbâ' ketika ten kaulâ dhimèn ghi' dhâddhi santrè. Alhamdulillah, ketika tapangghi bân sampèyan ten kaulâ bâghellâ', ya Allah, èkèr-pèkkèr sennengnga ongghu dhâddhi santrè. Tapi sayang, waktu itu sudah berlalu bagi saya. Dan saya pesan kepada adik-adik santri, musuh santri itu cuma satu yang harus dijauhi, baik di dalam atau di luar, pacaran. Ngghi? Hati-hati. Oke. Loh, Tad Kholil dulu selama mondok tidak pacaran. Ten kaulâ mondhuk 17 taon ta' pacaran. Bâ mè' hebat ghâllu, nèmbak tadâ' sè narèma. Setiap saya nèmbak, sè binè', "Mohon maaf lahir batin," kok. Langsung tellasan maghilân molod. Saya tanyakan, "Kenapa, Dik, kau tidak bisa menerima aku?" Dijawab, "Maaf, Mas, sampean terlalu tampan untuk saya." Hahai, dâ' remmo, paham. Mangkana tèghâl ta' osa pacaran ghâllu. Saè ca'èpon ghi' buru, ca'èpon ghi' langsung akabin, ya. Langsung abinè, kalowar ghu'-lagghu' langsung alakè. Palakèng ta' nemmo alakè engko' padâna. Ajiyâ mon èpatabâri, padâ iyâ. Saya ulangi lagi, santrè. Nèka dhâbuna rèng seppo. Dhâddhi, kodhu ngakan panyaman. Tèdung, patobuk, amottella', pakorang, ka ghuru, pajhâu. Mon lampa' nèka èjâgâ, insyaallah kaulâ ajunan sukses, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Adik-adik, santriwan dan santriwati yang saya cinta sayangi, saka'dinto bisa sampayaghi, bân ta' langkong dân kaulâ nyo'on èdhi langsung ka'dinto, Kèyaè. Bân ta' langkong tako' bâdâ bhâsa sè kasar, Kèyaè. Ta' langkong saporana. Jhâ' rèng ghi' kèng aghâjâ'i nèka, pos ngaposè malè. Jhâ' ghellâ' bâdâ takbir macem bâdâ sè nyapcap aèng matè. Dhâddhi, ta' langkong saporana, Lè', ghi. Takut ada bahasa-bahasa yang dianggap tidak pantas, ta' parjhughâ dâ' pangghâlina ajunan. Bu ghellâ' kassa, bâgiyân jhâ' ghâjâ'âng buwâng. Intina sè empa', bân sè pesan terakhir nomer lèma', mandhâr bisa èamallaghi. Insyaallah, mon la lèma' nèka bi' sampèyan nèka lako, insyaallah dhâddhi orèng sè saè dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', manabi bâdâ bhendher, kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an ka'dinto murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak. Burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.